Hai bayaro ani video katalo joton namsago hama ke paymenje paithor jaranai tongdi. Robi dema mungoi khoroksa phasi chawi thikya kerala samongkhai tongmani bini paranga khwai Ngai sini tipar sarong ni ke kopal hamya de hinja sinai tamo hinja sinai. Bini ama babu sung hinjanai bod je chikon jimi kotor khi toboka puji toboka. Ngai je phuro kusu kotor ong je phuro kamai masanai ongkhang ke tamni bagai langma sasoi thangna nangkha. Tabo bini ama babu sung busuk se kha khamjangna. Nogo samung koroi tripura samung maya hinise bare haste samung khainan thango. Kori borok hinoi. Kori borok hinise samung khainan thango ke tamni baga sek saichung sak niji phasi chawi thina nangkha hino. Tamungni cherai rok hingke omono bukharang maya kisakan phasi chawi thiyo. Dele no ma haike onge tongo bukharang maya tabuni cherai rok hingke omono kisa bukharang na nango bo jesepon nono rakar phana rikha jekhon khaika bo masaya bole nung jit nangoi se taibo nung kaham ke phungna nango borok no hingke omono kisa bukhano kisa ragui tonga nango sin tipar sarok ngai tabuni cherai rok hingke kisa bukhano rom omni bagono daktini phasi chawi thiyo kisa bukha dukhu nangkha hingke phasi chawi thiyo hingke omono tama sasinai kha khamo ma haike sini tipasa churai rok no ma haike thimana nungkha hingke kha khamo tamo sin tipasa rok ni kopal de hamya hinchenai tamo hinchenai tabo busuk se dukhu nangkhana bini ama babu sung rok gina no kotor khi pujito mani tabo jephuru sikala soapo kai langmo choi thangmani bagoi ono maso tabun je cherai rok tongnai tabun je future tongnai cherai rok sikali rok tongnai noro kisa bukhano kurak khe kisa tongbaidi jesepono ongthong gai nok kisa bono kisa khar yawi kisa norok bukha ragui kisa tongna nango hingkai kisa bukha norom tangbaidi hingkai bo masaya taibo phainai taimo tongnai kaham nini bobisot nung bahaike kaham ke tirangnai nini rang puisa tongkha hingke taibo nung omo hai borok kaham manai nung tabuni churai rok hingke kisa kaino thinani bukha phaio tamoni bagui asuk dakti asuk bukha norom asuk thinana nang je chini tripura samung maya hina asuk kosto oi matung hinui bara haste thangono thiyo no.